بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. أما بعد. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم бохуш долу аяташ тӀе кхаьчнера вай, Тафсирул БагӀави, хӀара тафсир дӀадоьшу имам БагӀави тафсирангахь. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху хӀокху аяташкахь, лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху хӀокху аяташкахь, ткъа нахе муха кхойкху аша дикалле, шайна тӀаккха цхьаьна и дикалла оьшуш хилар дицдина. Шайна и дикалла, и оьшуш хилар дицдина, нахе дикалле муха кхойкху аша? Жайна доьшуш ма ду шу, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Боккъала а кхетаме ца доьрзу те шу? Собарца а, ламазца а гӀо лаха шайна. Боккъала а беза мохь бу и массарна а, Далла муьтӀахь хилларш боцчарна. Яъни собарца а, ламазца а и гӀо лахар, иза АллахӀах кхоьруш хилла волчарна, бисинчарна массарна иза беза мохь бу, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху, боккъала чӀогӀа теш хилла болчу, шаьш шайн Далла дуьхьал кхетар хиларх а, яъни шаьш боккъала билггал АллахӀан дуьхьал кхетар хиларх а теш болчара, шаьш Цуьнга доьрзар хилар а. Иштта АллахӀах кхоьруш берш бу уьш. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «ХӀай Исраилан кӀентий, дагадаийта сан ниӀматаш». Ша, АллахӀа ша шуна делла долу ниӀматаш дагадаийта. Ас шайна делла долу, иштта дагадаийта шайна дерриге а, тӀаккха Ӏаламаша а къаьстина ас шаьш дерзадар. Шаьш даздар, яъни АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша шу даздар къаьстина ша долу Ӏаламашкахьа, иза а дагадаийта шайна боху лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха: «واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا». Иштта шу кхоьрийла, тӀаккха шу кхоьрийла деннах, хӀун де ду хьуна иза аьлча, цхьаммо вовше гӀо дан ницкъ кхочур боцуш, цхьанне вовше гӀо дан ницкъ кхочур боцуш, тӀаккха я цхьанна адамо кхечу адамана пайда хир, кхечу адамах цунна пайда хир боцуш долуш долу де ду иза, яъни хӀораммо а шен мохь дӀакхехьа безаш болу, ша-ша шайн мохь дӀакхехьа безаш йолу долуш долу де ду иза. «ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون». Иштта оцаьргара, оцу денахьа цаьргара цара деш долу шафаӀат къобалдийр дац, тӀаккха я цхьа а хьалхавуьйтур вац АллахӀ Ӏазза ва Джалла, я царна гӀо лоцур доцчо. Яъни, «ولا هم ينصرون», я царна гӀо дан цхьа а хир вац боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу денахь. ХӀокху аяташкахь лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «أتأمرون الناس بالبر», аьлча, аша нахе диканиг де аьлла омра до тӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ай, имам БагӀавис боху, ай بالطاعة, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла омра деш ду шу тӀаккха нахе, кхечу нахе. نزلت على علماء اليهود. Жуьгтиша Ӏеламчашна хьокъехь доьссина ду хӀара аят: «وذلك أن الرجل منهم كان يقول لقريبه وحليفه من المسلمين إذا سأله عن أمر محمد صلى الله عليه وسلم». ТӀаккха иза муха дара хьуна аьлча, оцу жуьгташа хилла болу, церан и цхьаболу Ӏеламнаха, цара хӀун олура? шайн гергара стаге а, тӀаккха шайн юккъахьа хӀоцунах уьйр йина хила болу, цаьрца, яъни шайн уьйр лаьцна хила болчаьрца, цаьрга олура цара, бусулба нахах хила болу, яъни церан гергара, бусулба нахах хила болу церан гергара наха, иштта церан уьйр хилла йолу бусулба наха, цаьрга олура цара, оцу бусулба наха шайга хаьттича, عن أمر محمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммади балхах лаьцна, цуьнан динах лаьцна, яъни цунах лаьцна хаьттича, цара хӀун олуш хилар? اثبت على دينه فإن أمره حق وقوله صدق. Хьо цуьнан дин тӀехь чӀагӀлолахьане, боккъала, أمره حق, цуьнан амра, яъни иза и пайхамар вина ваийтина, цуьнан и дин бохург ду-кх иза, иза бакъдерг ду хьуна иза, وقوله صدق, цо олуш дерг бакъ къамел ду хьуна. وقيل, цхьаболчара аьлла, هو خطاب لأخبارهم حيث أمروا أتباعهم بالتمسك بالتوراة. وهو خطاب لأخبارهم. ТӀаккха иза, цхьаболчара цуьнан маьӀна хӀун ду боху? Иза ша беш болу кхайкхам бу иза لأخبارهم, цара деш хила долу къамелана, яъни оцу жуьгташа деш хила долу къамелана, цаьрга беш кхайкхам бу. Цара омра деш хиллачу хенахь шайн тӀаьхьабезачарна, بالتمسك بالتوراة, оцу Тавратах тасало аьлла, омра дечу хенахь, ثم خالفوا, тӀаккха цул тӀаьхьа цара шайн оцу Таврат чохь деана долчунна хилпало йой, وغيروا نعت محمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммади صلى الله عليه وسلم сифат, цуьнан куц а хийцадора цара. وتنسون أنفسكم, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, وتنسون أنفسكم, шаьш а шайна и дика дан дезаш хилар аша дицдина доллушехь. أي تتركون أنفسكم فلا تتبعونه. Шаьш а, шаьш-шаьш дицдора аша, и дика шайна деза дезий, яъни и дика аша дан дезаш хиларгахьа, аша шаьш дицдора, فلا تتبعونه, тӀаккха оцу диканна тӀаьхьа ца дазара шу. أي فلا تتبعونه, أي Мухьаммадан صلى الله عليه وسلم тӀаьхьа ца дазара шу ала йиш ю кхузахь. وأنتم تتلون الكتاب, наӀам, кхузахьа, فلا تتبعونه аьлча, Мухьаммадин صلى الله عليه وسلم тӀаьхьа ца дазара шу. وأنتم تتلون الكتاب, шу жайна доьшуш доллушехь. تقرؤون التوراة فيها نعته وصفته. Шу Таврат доьшуш ма дара, оцу Таврат чохьа Мухьаммади صلى الله عليه وسلم куц а дуьйцуш доллушехь, نعت, صفة цхьа маьӀна долуш ду. أفلا تعقلون, хьекъале ца хуьлу шу тӀаккха, أنه حق فتتبعونه, иза бакъ вуй, и бакъ хилар тӀехь шу хьекъале ца хуьлу тӀаккха, шу тӀаккха цунна тӀаьхьа дезар долуш. والعقل مأخوذ من عقال الدابة. Ша Ӏакъл бохуш долу дош а, иза хьаэцна ду من عقال الدابة аьлча, хӀоцунаха ахь чохь кхобуш йолу акхарой, тӀаккха хьайбанаш ду-кх уьш, масалан, чохь кхобуш долу эмкал хуьлийла, я бежан хуьлийла. Цуьнан и дӀайоьхкуш лелош болу муш буй, цунаха Ӏикъал олу цунах. ТӀаккха ша Ӏакъл бохуш долу дош а, مأخوذ من عقال الدابة, и Ӏакъл бохуш долу дош хьаэцна ду, бежан дӀадоьхкуш долу муш тӀера, мушах, муш бохуш долу дашах. وهو, иза, ما يشد به ركبة البعير. ТӀаккха иза хӀун ду хьуна аьлча, иза эмкали и голаш дӀайоьхкуш йолу меттиг ю, хӀун ю иза, тӀийриг ю иза, я муш бу иза, فيمنعه من الشرود. ТӀаккха оцо цунна и голаш дӀайихкича, иза едарха юхатуху оцу муьшо. Оцу еда ца йодуьйту-кх цо, дӀайихкина йолу хӀума едалуш ма ца хиллара. ТӀаккха цул тӀаьхьа баха, машалла, ма чӀогӀа дика баха кхузахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху: فكذلك العقل يمنع صاحبه من الكفر والجحود. Иштта хьекъало, и Ӏакъл дуй хьекъал, цо и хьекъал долуш волу стаг юхатуху цо من الكفر والجحود, керстал дарах а, иштта тӀаккха шен нийсо тӀееанчу хенахь и нийсо юхатохарха, цо и нийсо къобал ца еш юхатохарха, оцу хьекъало адам оцу тиларх юхатуху иза баха цо. Цул тӀаьхьа أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي، أخبرنا أبو عمرو بكر بن محمد المزني، أخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الله حفيد العباس بن حمزة. ТӀаккха Абу Бакр Мухьаммад ибн Абдуллах, иза Аль-Ӏаббас ибн Хьамзи кӀентан кӀант ву. أخبرنا الحسين بن الفضل البجلي، أخبرنا عفان، أخبرنا حماد بن سلمة، أخبرنا علي بن زيد، тӀаккха, عن أنس بن مالك رضي الله عنه، хӀара хьадис Анас ибн Маликера хьадис ду, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: رأيت ليلة أسري بي رجلا تقرض شفاههم بمقاريض من نار. ТӀаккха Делан Элчано аьлла боху Анас ибн Малика, Делан Элчано аьлла боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шена ша Исраъ, яъни АллахӀ Ӏазза ва Джалла стигала ша хьалаваьккхинчу хенахь шайна, тӀаккха шайна цхьа стаг гира, шайна цхьа стаг гира, تقرض, шайна стегарий гира, яъни أسري بي، رأيت رجالا боху, шайна стегарий гира, تقرض شفاههم بمقاريض من نار. ТӀаккха и стегарий царна, хӀун олу цунах, تقرض бохуш долу дош а кхузахь, иза, яъни, дӀахададо боху аьлла маьӀна догӀу цунна кхузахь. Масалан, تقرض شفاههم بمقاريض من نار аьлча, цӀерах долуш долу тукарца шайн балдаш дӀахадийна аьлла. ТӀаккха кхузахь хӀокхунгахь лууш долу хьадисангахь шархь дечу Ӏеламнаха муха хьахадо, шайн матташ а, яъни и матташ а, тӀаккха балдаш а цӀерах дина долу тукаршца царна дӀахадийна хила болу стегарий гира шайна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. مقاريض бохуш долу дош а, иза, ша цунна, хӀун цунах, آلة قطع олу цунах. Муьлхха хӀума дӀахадош йолу, лелош йолу инструмент ду-кх цунах, مقاريض олуш ду. ТӀаккха юха, яъни вай заман чохь المقص ду-кх, масалан, тукар дуй лелош долу, и оцу маьӀна царна. ТӀаккха оцу цӀерах дина долу тукар царна шайн балдаш а дӀахадийна болу стегарий гира шайна, قلت, ша элира: من هؤلاء يا جبريل, муьлш бу хӀорш аьлла, хӀай Жибрил, муьлш бу уьш аьлла. قال, цо жоп делира: هؤلاء خطباء من أمتك, хӀорш хьан умматехь хила болу, яъни даӀват, хутӀба деш хила болу нах бу хьуна уьш. يأمرون الناس بالبر وينسون أنفسهم وهم يتلون الكتاب. Нахе диканиг де олуш бара уьш, шаьш-шаьш а бицбора цара, яъни шаьш и диканиг ца дора цара, وهم يتلون الكتاب, шаьш а жайна доьшуш хила боллушехь, яъни шаьш Къуръан доьшуш хила боллушехь. ХӀара хьадис, имам Ахьмада дийцина хьадис ду хӀара, тӀаккха, шайх Албани сахьихь хьадис ду аьлла хӀара. والله أعلم. أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا علي بن عبد الله، أخبرنا سفيان عن الأعمش عن أبي وائل قال: قال أسامة رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Усамас дуьйцу, шайна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира аьлла: يجاء بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار، فتندلق أقطابه. Къематденахь цхьа стаг валавар ву, хьа а валийна, иза жоьжахатин цӀере кхуссур ву иза, فتندلق أقطابها аьлча, أي تنقطع أمعاؤها аьлла, кху меттахь яздина. Цуьнан чуьраша вахьа эгар ю аьлла, вахьа Ӏенар ю аьлла. ТӀаккха ша и تندلق бохуш долу дош а, اندلق бу аьлла, اندلاق бохуш долу, اندلاق ду. اندلاق иза хӀун ду хьуна аьлча, خروج الشيء من مكانه аьлла. Цхьа хӀума шен меттара араяьлча, цунах الاندلاق олу. ТӀаккха хӀун боху цо? أقطابها аьлча, فتندلق أقطابها аьлча, яъни кхузахь лууш дерг ша, оцу Абу Ӏубайдас бу, Абу Ӏубайдас хӀара имам Муслимас хӀокху хьадисан шархь дечу хенахь хьахдо иза. Кхузахь лууш дерг иза الأمعاء ю аьлла. Абу Къутайбас дийцина, Абу Ӏубайдас дийцина аьлла дуьйцу имам Нававис, Шархь Сахьихь Муслим чохь, хӀара الأمعاء ю аьлла, чуьйраш ю уьш аьлла. ТӀаккха акътабуху аьлча, амӀауху аьлла, цуьнан чуьйраш. ТӀаккха кхузахь цо танкъатиӀу амӀауху, кхидӀа цо хьа ма даладара иза. ТӀаккха финнари, яъни жоьжахатехь, жоьжахати чу, цӀерга охьаэгар ю цуьнан чуьйраш. Фаядуру кама ядурул хьимару бирахьаху. ТӀаккха и стаг хьийзар ву, хьийзар ву иза вира ша, оцунна хьеран гонахьа ма хьийзара. Масалан, хьалхалера заман чохь цхьа ши тӀулг хилла хьера меттана лелош, оцу юкъа кӀа дуттуш. ТӀаккха и тӀехула болуш болу тӀулг, иза, виранна цхьа еха дечиг царна цунах дӀа а боьхки, и вира хьийзаш хилла, цо оцу юкъа дуьллуш долу и кӀа дег я муьлхха кхийолу, я мукх бег иза охьуш хилла цо. Оцу кеппара и вира санна хьийзар ву и стаг, баха цо. Фаяджтамиъу ахлун нар Ӏалайхи, тӀаккха оцу жоьжахати чохь болу нах вовшах а кхетта оцу стагана гонахьа, фаякъулуна, цара эр ду: «Ай фулан, ма шаънука, алайса кунта таъмуруна бил маъруф?» ХӀай хьанех, хӀун ду хьуна хилларг? Хьо вацара тхоьга диканиг де олуш, ва танхана Ӏанил мункари, иштта тхоьга вониг ма де олуш вацара хьо аьлча, къала, цо эр ду: «Кунту амурукум бил маъруфи ва ла атихи ва анхакум Ӏанил мункари ва атихи». Со шуьга диканиг де олуш вара, айса и диканиг да ца дора ас, иштта шуьга вониг ма де алара ас, и вониг айса да а дора ас. ТӀаккха, ва къала ШуӀба, ШуӀбас боху Ӏанил АӀмашигара: «Фаятхьану фиха кама ятхьанул хьимару бирахьаху». ТӀаккха и цо шайн и чоьраш, и шайн чуьйраш цунна охьаэгна йолу, уьш отар ю цо, тӀаккха, виро ша оцу хьеран гонахьа хьийзачу хенахь, оцу хьера чохь долуш долу кӀа хуьлийла иза, муьлхха и ялта, иза ахь ма ахьара. ХӀара хьадис, Муслимс дийцина хьадис ду хӀара. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «ВастаӀину», аша гӀо лаха, «Ӏала ма ястакъбилукум мин анваӀил балаъ». Имам БагӀавис ма боххара, шуна тайп-тайпана хир болуш болу баланаш, шуна тӀебогӀур болуш болу. Оцунгахьа аша гӀо лаха шайна, ва къийла, цхьаболчара аьлла, «Ӏала талабил ахирати», эхарт лахаргахьа, эхарт лахаргахьа, дика агӀо, дика эхарт лахаргахьа собар, гӀо лаха аша шайна, хьанца, «бис-сабри вас-сала», собарца а, ламазца а. Ас-сабру ас-савму баха. ХӀан-хӀа. Арада хьабсан нафси Ӏанил маӀаси. Кхузахь лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, адамо шайн са Ӏесаллеха юхатохар ду иза. Ва къийла, цхьаболчара аьлла, арада сабра Ӏала адаил фараиди. Кхузахь собар, ахь собарца а гӀо лаха аьлча, кхузахь лууш дерг ду, и хӀун собар ду хьуна аьлча, Ӏала адаил фараиди, АллахӀ Ӏазза ва Джалла парз дина тӀейиллина йолу Ӏамалш кхочушъяргахьа, оцунгахь ахь собар лахар ду аьлла цхьаболчара. Ва къала Муджахидс аьлла, ас-сабру ас-савму. Собар, иза марха ду иза аьлла цо, марха кхабар. Ва минху суммия шахру Рамадан шахру сабр. Иштта цунаха, шахру Рамаданаха цхьаболчара шахру сабр аьлла хьуна, собаре бутт аьлла. Марханаш кхобучу хенахь собаре хила веза дера бусулба стаг. Ва залика лианна ас-савма юзаххидуху фид-дунья. Иза хӀунда ду хьуна аьлча, мархано, ахь кхобуш долу мархано хьо дуьненах юхатуху. Юзаххидуху Ӏанид-дунья аьлча, цо стага, яъни окху дуьненах суьпа во цо иза. Нохчийн маттахь суьпа во аьлла хӀуъу цунах, муха цунна оьрсийн маттахь. Яъни окху дуьненах юхатуху цо иза, окху дуьненна хазаллех, дуьненна марзонах. «Вассалату турагӀибуху фил ахирати». ТӀаккха ламазо иза эхартанна сутара во цо. Ламазо бусулба стага эхартанна сутара во. Ва къийла, тӀаккха цхьаболчара аьлла, аль-ваву бимаъна Ӏала. И вава бимаъна Ӏала ду хьуна боху. ТӀаккха и догахьа, «ВастаӀину биссабри вассала» долчохьа «Ӏалассала» аьлла маьӀна даьккхина цхьаболчара. Ай, «ВастаӀину биссабри Ӏалассала» аьлла. Ламаз даргахьа собарца шайна гӀо лаха аьлла. Кама къала таӀала, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала кхечу аятнагахь ма-аллара: «Ваъмур ахлака биссалати вастабир Ӏалайха». Ахьа хьайн охӀлана ламаз де аьлла омар де, вастабир Ӏалайха, и ламаз даргахьа собаре хилалахьний аьлла. وإنها، وإنها аьлча, لم يقل وإنهما. Кхузахьа وإنها аьлла, хӀара дамир, цхьаьна лелош йолу дамир ю-кх и хӀа. ТӀаккха имам БагӀавис боху кхузахь ма ца аьлла, وإنهما аьлла. И шиъ и аьлла, яъни и ламаз а, и собар аьлла, царна шиннина дамир ма яц кхузахь ялийнарг боху. ردا للكناية إلى كل واحد منهما. ТӀаккха ХӀа. ХӀара хӀун ду аьлча, ردا, хьажалани, мича вогӀу, субханаллахӀ. ХӀа. ردا للكناية إلى كل واحد منهما. Иза, яъни и билгало юй, и собаре хуьлуш йолу и билгало, иза, яъни киная аьлча, кхузахь и билгало ю, ردا, иза и билгало тӀехьуш, إلى كل واحد منهما, церан шиннах а хӀоранна а, оцу собарана а, ламазана а цара шиннана догӀуш дуй гойтуш. Аьлла ду и иштта, أي وإن كل خصلة منهما. Яъни, кхузахь лууш дерг, وإن كل خصلة منهما, церан шиннах долуш долу и шиъ дакъа, оцу ламазах а, собарах долуш долу и шиъ дакъа, оцунна тӀехь аша АллахӀигара гӀо лаха шайна аьлла. كما قال تعالى, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара, كلتا الجنتين آتت أكلها аьлла. ТӀаккха иза и шиъ беш яра, и шиъ а, оцу шин бешо стоьмаш лора аьлла. ТӀаккха кху меттехь كلتا الجنتين аьлла, и шиъ беш яра, и шиъ боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. أتت аьлла, и цхьаъ йолу санна хьахийна, фиӀл хӀокху хьаялийна йолу, яъни, мунфарид хьаялийна цо, أتت أكلها аьлла. Делахь кхузахь лууш ерг шиъ беш ю. أي كل واحدة منهما, церан оцу шин бешо, оцу хӀора, оцу шиннах йолу хӀора бешо стоьмаш лора, аьлла маьӀна ду кхунна. ТӀаккха и долу лакхахь долчо хӀун гойту, меттехь АллахӀ Ӏазза ва Джалла إنها аьлла, и хӀа дамир, إنهما аьлла дацахь, иза хӀунда ду аьлча, ردا للكناية إلى كل واحد منهما аьлла, цул хьалха ма-хиллара. Яъни цо и билгало оцарна шиннана и тӀедогӀуш дуй гойтуш. Цул тӀаьхьа Мича догӀур вай? وقيل معناه, цхьаболчара цуьнан маьӀна ду аьлла, واستعينوا بالصبر аьлча, وإنه لكبير, баккъалла иза доккха ду, وبالصلاة وإنها لكبيرة, баккъалла и ламаз а доккха ду аьлла. بالصبر аьлча, сабр, иза музаккар ду, цундела ва музаккар долу дера, وإنه لكبير аьлла, иза доккха ду аьлла, аьлла цхьаболчара, وإنها, وبالصلاة, иштта ламазца гӀо лаха, وإنها لكبيرة, баккъалла иза ламаз, яъни и ламазангахьа со, хӀоцунах гӀо лахар иза доккха ду аьлла. Дуьххьарлерчун собар дуьйцуш долу дера музаккар далийна, шолгӀа ламаз муаннас долу дера لكبيرة аьлла, и кабира муаннасангахь далийна. فحذف أحدهما اختصارا. ТӀаккха, فحذف أحدهما اختصارا. Церан шиннах цхьаъ дӀадаьккхина, اختصارا дац деш аьлла. وقال المؤرج боху, وقال المؤرج иза, тӀаккха нахьвангахь хилла Ӏелам стаг ву иза, цо боху, رد الكناية إلى الصلاة لأنها أعم боху цо. Кхузахь и билгало юй, иза ламазан тӀеяхьа, لأنها أعم, хӀунда аьлча и ламаз цунна чулацам боккхох болу дера. كقوله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها. ولا ينفقونها аьлла кху, масалан, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шаьш деши дети гулдеш хилла берш, ولا ينفقونها, делахь а оцунна тӀера цара сагӀа ца луш, я закат ца луш. ينفقونها аьлла кхузахь и хӀа, тӀаккха шин, هما аьлла ца аьлла кхузахь, хӀа аьлла, и цхьаьна деана санна хьахийна. ТӀаккха хӀун ву цунах? ТӀаккха цул тӀаьхьа боху цо. Ша ал-Муарриж вуй, цо цунна хьадало, цунна къамел дора хьадолуш. Цул тӀаьхьа цо иза, масалан, хӀара аят далийна боху: رد الكناية إلى الفضة, кхузахь и билгало оцу детин тӀеяхьа, لأنها أعم, хӀунда аьлча цунна иза, дети дукхох чулацам болуш долу дера аьлла, والله أعلم. وقيل, цхьаболчара аьлла: رد الكناية إلى الصلاة, и билгало ламазан тӀеяхьа ю, И догахьа, وإنها бохуш дерг дари, оцунна тӀе и ду хӀинца дуьйцуш дерг кхузахь. لأن الصبر داخل فيها, хӀунда аьлча и собар оцу ламаз чохь ма ду иза. كما قال الله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: والله ورسوله أحق أن يرضوه. Баккъалла АллахӀа иштта цуьнан элча ма ву тӀех хьакъ, أن يرضوه, аша и реза ван. ولم يقل يرضوهما. Кхузахь ца аьлла хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла, аша и шиъ реза вархьама аьлла. لأن رضا الرسول, хӀунда аьлча Делан элча муьтӀахь, Делан элча реза хилар, داخل في رضا الله تعالى, АллахӀ реза хиларна чудогӀуш ду иза. وقال الحسين بن الفضل, боху, رد الكناية إلى الاستعانة. Кхузахьа и билгало, и до лакхахь хилла إنها алара, иза и билгало إلى الاستعانة дехьа боху цхьаболчара. ИстиӀана юй, до уггар дуьххьара де, واستعينوا аьлла долу дош дарий, аша гӀо лохийла аьлла. Оцу истиӀана тӀера, цуьнан истиӀана юкъа дуьхьал, масалан. Оцу истиӀанатан тӀе деана ду боху иза цхьаболчара. والله أعلم. لكبيرة аьлча, أي لثقيلة, иза шуна, деза ду шуна и. إلا على الخاشعين, АллахӀах кхоьруш боцчарна, яъни المؤمنين, ийман диллина боцчарна, кхечарна массарна, тӀаккха ламаз дарра иза хала ду иза. Иштта собар хилара, собаре хилара, АллахӀан Ӏеса ца хиларна, иза, царна кхечарна массарна хала ду иза, ийман диллина боцчарна. وقال الحسن, бо, الخائفين, إلا الخائفين, АллахӀах кхоьруш боцчарна, кхечарна массарна хала ду иза. وقيل المطيعين, иштта цхьаболчара аьлла, АллахӀана муьтӀахь хила берш буй, уьш боцчарна, кхечарна массарна хала ду иза. وقال مقاتل بن حيان аьлла, المتواضعين аьлла. МутавадиӀа уьш, тӀаккха, оьрсийн маттахь аьлча, скромный нах бу-кх уьш, масалан, шайн, гӀийла таьӀна хуьлуш болу нах бу-кх уьш, оцунах. وأصل الخشوع السكون. Ша и хушуӀ бохуш долу дош, цуьнан асла, цуьнан асл хӀун ю хьуна аьлча, хӀоцунаха, Ас-сукун аьлча, иза цхьа, хьо цхьа паргӀатонехь, паргӀато ю-кх иза, масалан. Синтеме хилар, паргӀато хилар ю иза боху цо. قال الله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: وخشعت الأصوات للرحمن. Я, масалан, тийна хилар аьлла маьӀна дер ду цигахь. وخشعت الأصوات للرحمن аьлча, церан аьзнаш тийна хир ду للرحمن, къинхетаме волчунна аьлла. والخاشع ساكن إلى طاعة الله تعالى. والخاشع, и хашиӀ, яъни хашиӀун бохуш дерг АллахӀах кхоьруш берш аьлла маьӀна ма дуй цунах, вайна девзаш дерг. Иза мила ву аьлча, ساكن إلى طاعة الله, АллахӀан муьтӀахь хиларгахьа, яъни синтеме верг ву-кх иза дуьхьал. Я АллахӀан муьтӀахь хиларгахьа, яъни тийна верг ву-кх иза. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: الذين يظنون يستيقنون أنهم مبعوثون وأنهم محاسبون وأنهم راجعون إلى الله. الذين يظنون аьлча, кхузахь лууш дерг хӀун ду? يستيقنون, билггала хууш берш бу уьш. Билггал шайгахь якъин ерш бу уьш. ТӀаккха أنهم مبعوثون, шаьш къематдийнахь гӀиттор болуш хилар, وأنهم محاسبون, иштта шайна хьесап дийр долуш хилар, وأنهم راجعون إلى الله, шаьш АллахӀега боьрзар болуш хилар тӀехь билггала хууш берш бу уьш. Ай, цунах лууш дерг хӀун ду? يصدقون بالبعث. Шаьш къематдийнахь АллахӀ гӀиттор долуш хилар бакъдеш бу уьш. وجعل رجوعهم بعد الموت. ТӀаккха уьш юхаберзабар, уьш юхабоьрзар хилар иза, тӀаккха بعد الموت, беллачул тӀаьхьа хир долуш хиларе тӀедеҳна, وجعل رجوعهم بعد الموت إلى المحشر رجوعا إليه. ТӀаккха хьажалахь, وجعل رجوعهم بعد الموت. Уьш боьрзар болуш хилар беллачул тӀаьхьа, иза тӀедеҳна إلى المحشر. Махьшар дуй, къематдийнахьа, махьшар майданехь уьш гӀиттур болуш хиларга, رجوعا إليه, АллахӀе уьш берзар болуш. وظن من الأضداد يكون شكا ويقينا وأملا. ТӀаккха и зонна хӀокху меттахь лууш дерг, الذين يظنون аьлча, кхунна маьӀна кхузахь дерг хӀун ду, يستيقنون аьлла ду, уьш билггал хууш болуш аьлла, делахь цуьнан противоположный маьӀна الضاد, яъни ضد бохуш долчун жамӀ ду-кх иза. Иза муха хуьлу? يكون شكا, цхьа наггахь шекон маьӀнагахь хуьлу иза, ويقينا, якъинангахьа, билггал якъин йолуш аьлла маьӀна хуьлу цигахьа, وأملا аьлла сатийсара маьӀна хуьлу цунна. كالرجاء, масалан, الرجاء, сатийсар ду-кх иза, يكون иза ма-хиллара, خوفا, кхерам маьӀна долуш цунна цкъа наггахь, وأملا, иштта сатийсар маьӀна долуша, وأمنا, иштта маршонгахьа, маршон аьлла маьӀна долуш ма-хиллара иза. أنهم ملاقو, أنهم ملاقو аьлча, معاينو, ай, царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайна гур волуш хилар аьлла. Имамул БагӀавис أنهم ملاقو бохуш долу аятана маьӀна муха деш ду цо? أنهم معاينو, шайна гур волуш хилар, أنهم ملاقو ربهم, шайн Дела царна гур волуш хилар тӀехьа, уьш билггала, тӀаккха хӀоцунах билггал тешна бу уьш, билггала хууш ду царна. Яъни, في الآخرة, эхартахь. Эхартахьа шайн Дела шайна гур волуш ву аьлла, уьш билггала тешна бу цунах. ТӀаккха ملاقو алара иза ملاقي жамӀ ду хӀара, делахь цигара нун дӀадаьккхина, иза идафат дина долу дера. وهو, иза хӀун ду аьлча, أنهم ملاقو ربهم аьлча, وهو رؤية الله تعالى, иза АллахӀ гар ду иза. То есть хӀара ахӀлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидат ю, бусулба нахана къематденахьа АллахӀ гур волуш хилар. وقيل, цхьаболчара аьлла, المراد من اللقاء الصيرورة إليه. ТӀаккха цхьаболчара цунна маьӀна муха даьккхина хьуна аьлча, الصيرورة إليه аьлча, уьш АллахӀиг боьрзар болуш хилар аьлла маьӀна даьккхина. ХӀара ахӀлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидатана нагахь санна, уьш царна АллахӀ гур волуш хилар цара иза юхатухуш деш тафсир далахьа, хӀара нийса тафсир дац хӀара. أنهم من اللقاء الصيرورة إليه алар. وأنهم إليه راجعون, иштта уьш АллахӀига боьрзар болуш хилар, оцунна тӀехьа билггала тешна бу уьш, فيجزيهم بأعمالهم, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна бекхам бийр болуш церан Ӏамалшца, цара йина йолу Ӏамале хьаьжжина. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين، أي عالمي زمانكم. ТӀаккха: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين аьлча, ша шуна шун тӀех чӀогӀа лерам ма бина ша, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, я шу тӀех чӀогӀа хьал айа ма дина шу, على العالمين, кхечарал аьлча, имам БагӀавис боху, عالمي زمانكم, шу заман чохь болчерал, шу заман чохь болчерал, тӀаккха АллахӀ ша шу хьал айа дина ша баха. То есть бану Исраилаш буй кхузахь буьйцуш болу? Бану Исраила, церан заман чохь АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш кхечарал хьал айа бина хилла уьш. Яъни царна лерам бина хилла. وذلك التفضيل وإن كان في حق الآباء. Иза, и царна и лерам бара, уьш и хьалайара, وإن كان في حق الآباء. Церан дайшна хьакъ иза хиллехьа, то есть, вайн ма хаъара, да шен кӀантала лекхох ву-кх иза, масалан. И иштта далахьа, масалан, АллахӀ Ӏазза ва Джалла къаьстина оцу бану Исраилна ша царна лерам бина боху. لكن يحصل به الشرف للأبناء. Далахьа иштта тӀаккха хӀоцунаха и шараф юй, и сийлалла берашна а кхочу. واتقوا يوما, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, واتقوا يوما واخشوا عقاب يوم, шу кхоьрийла, тӀаккха оцу денахьа, оцу цхьана денахь хир йолуш йолу шун, хир болуш болу шун бекхамаха, لا تجزي نفس, яъни цхьан сино пайда бийр боцуша, аьлча, тӀаккха, لا تقضي نفس, لا تقضي نفس кхузахь аьлла Ӏелам, имам БагӀавис لا تقضي نفس аьлла маьӀна даьккхина. Иза, لا تقضي نفس аьлча, لا يوفى аьлла маьӀна дер ду цунна кхузахь. لا يوفى ولا يؤدي аьлла. Яъни, масалан, цхьанне адамо кхечунна тӀера цунна мохь дӀакхехьур бац цо. Кхечунна тӀехь долуш долу цунна тӀехь дерг кхочушдийр дац цо. لا يوفى аьлча муха хир дара? لا يوفى عن نفس آخر, яъни عن نفس شيئا. Кхечу синах цо цхьа а цунах пайда бийр бац цунна. Ай, тӀаккха, масалан, хӀокху меттехь لا تقضي نفس аьлча, имам БагӀавис тафсир муха дина, لا تجزي نفس долу аятана لا تقضي نفس аьлла маьӀна даьккхина. Кхузахь لا تقضي نفس бохуш долу цунах дашан маьӀна хӀун ду аьлча, لا يوفى аьлла, ау لا يؤدى аьлла маьӀна дер ду. Яъни, لا توفي аьлча муха хир дара? لا توفي نفس عن نفس شيئا. Кхечу синах цо цунна цхьа пайда бийр бац, ай حقا لزمها. ТӀаккха цунна тӀехь лазим долуш хила долу и хьакъ, цхьаммо цунна тӀера и дӀаайдийр дац, цо ша жоп дала дезаш ду цунах. وقيل, цхьаболчара аьлла, لا تغني, яъни цунах, لا تغني аьлла маьӀна даьккхина, цунах тоам хир бац аьлла, яъни цунах кхачам хир бац цунна. وقيل لا تكفي شيئا من الشدائد. ТӀаккха цунна кхачам хир бац цхьанни хӀумангахьа, من الشدائد, оцу халонашкахь. Оцу халонахьа цунна кхачам беш, цунна тӀера и мохь дӀаайбеш цхьа а хир вац бохург ду иза. ولا يقبل منها شفاعة аьлча, قرأ ابن كثير ويعقوب, тӀаккха Ибн Касирса, Якъубса муха дешна иза, ولا يقبل бохуш долу дош, بالتاء, таъ царна дешна, بالتاء لتأنيث الشفاعة. И шафаӀат иза муаннас долу дера, ولا تقبل аьлла дешна цаьршимма. وقرأ الباقون بالياء, амма бисинчара яъ царна дешна, لأن الشفع والشفاعة بمعنى واحد. ХӀунда аьлча шафӀ бохуш долу дош, шафаӀат, иза цхьа маьӀна долуш ду, كالوعظ والموعظة. ВаӀз, мавӀиза цхьатерра ма-хиллара. فالتذكير على المعنى. ТӀаккха и тазкира, яъни музаккар даладара кхуза аятангахьа, لا يقبل алара, иза على المعنى, оцу маьӀнан тӀедаьхьна ду иза. МаьӀна бохург ду, до меттахь шафӀ аьлчи, шафаӀа аьлчи цхьа маьӀна ду, цундела и музаккарангахьа хьадалийна иза. والتأنيث على اللفظ, амма таънис далинчара муаннасангахь меттахьа, тӀаккха Ибн Касирса, тӀаккха Якъубс بالتاء дешна элира, цара и таъ царна хӀунда дешна, على اللفظ, оцу лафзе хьаьжжина дешна цара иза. كقوله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: قد جاءتكم موعظة من ربكم аьлла. То есть хӀокху аятангахьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху, шуна قد جاءتكم موعظة аьлла, муаннасехь ялийна кхара фиӀл. Шуна шу Делера тӀаккха мавӀиза еара. وقال في موضع آخر, кхечухьа аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла: فمن جاءه موعظة من ربه аьлла. Яъни кхузахьа музаккарахьа, музаккар салим долуша, музаккар маьӀнангахьа далийна АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара фиӀл иштта ялийна. أي لا تقبل منها شفاعة, тӀаккха цуьнгара шафаӀат къобалдийр дац, إذا كانت كافرة, нагахь санна иза и керст хиллехь. И са дуй, масалан, керст синера, керстаннигара АллахӀ Ӏазза ва Джалла шафаӀат къобалдийр дац бохург маьӀна даьккхина. Догахьа ولا تقبل منها شفاعة бохуш долу аятан тафсир хӀара ду-кх. Яъни, لا تقبل منها شفاعة إذا كانت كافرة, нагахь санна иза керст хиллехь аьлла. ولا يؤخذ منها عدل, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, أي فداء. Цуьнгара Ӏадал хьаоьцур яц аьлча, цуьнан маьӀна хӀун ду? ولا فداء, цуьнгара, яъни, махана луш долу, хӀоцунах ахча хуьлийла иза цуьнгара хьаоьцур дац. Фидаъ йовш ю-кх вайн. وسمي به لأنه مثل المفدي. ТӀаккха цунах иза иштта цӀе хӀунда яьккхина меттахь, ولا يؤخذ منها عدل хӀунда аьлла, لأنه иза долу дера مثل المفدي, шех мах дӀалуш верг вуй, цунах тера иза долан дера. والعدل المثل, Ӏадл бохуш долу дош иза المثل, цхьатерра дерг ду аьлла, маьӀна даьккхина цара. ولا هم ينصرون аьлча, يمنعون من عذاب الله. ولا هم ينصرون, яъни ولا هم يمنعون من عذاب الله аьлла маьӀна долу цунах. Яъни АллахӀан Ӏазапах юхатугӀур бац уьш. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ نجيناكم аьлча, яъни, хӀокху аятангахьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара, ша шу кӀелхьардаьккхинчу хенахьа, ФирӀавнаха, иштта цуьнан эскараха, يسومونكم سوء العذاب, цара шуна лазаме хила долуш долу, вон хила долуш долу Ӏазап дечу хенахьа, يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم, шу кӀентарий цара, кӀентаршна урс хьоькхуш, тӀаккха шу зудабераш а дийна а дуьтуш. وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Баккъалла цуьнгахьа шуна шу Делера шу зуьйш а, шуна баийтина бала бара иза. وإذ فرقنا بكم البحر, цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ша шуна и хӀорд беккъачу хенахьа, فأنجيناكم, тӀаккха шу кӀелхьардаьккхинчу хенахь, فأغرقنا آل فرعون, иштта ФирӀавна, цуьнан эскара хин буха дахийтира ша, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, وأنتم تنظرون, шу хьоьжуш долуш. وإذ نجيناكم аьлча, яъни أسلافكم وأجدادكم. وإذ نجيناكم аьлча, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша шу кӀелхьардаьккхинчу хенахьа, хӀинца хӀара, яъни أسلافكم وأجدادكم алара, хӀокхо хӀун гойту? И до, жуьгташка беш кхайкхам бу-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ша, хӀай жуьгти, шул хьалха хилла болу, шу дӀабахана берш а, шу дедайш а ша кӀелхьарбаьхначу хенахьа, فاعتدها منة عليهم لأنهم نجوا بنجاتهم аьлла. ТӀаккха иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла, иза лаьрра цо منة шегара, яъни царна дика дина, ша царна дика дина лаьрра иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла, لأنهم نجوا بنجاتهم, яъни уьш АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш кӀелхьарбевллан дера, بنجاتهم, уьш кӀелхьарбовларца, من آل فرعون, оцу ФирӀавнаха, цуьнан эскараха, тӀаккха من أتباعه وأهل دينه. Яъни оцу ФирӀавни тӀаьхьабаьзчареха, цуьнан дин тӀехь хилла болу, цуьнан дин тӀехь хилла болу охӀланах уьш АллахӀ Ӏазза ва Джалла кӀелхьарбаьхна дера, وفرعون هو الوليد بن مصعب بن الريان. Имам БагӀавис ФирӀавна цӀе ю бахар. الوليد بن مصعب بن الريان аьлла. وكان, иза вара хьуна, من القبط العماليق. Къибта уьш копташ бу-кх уьш. Ал-Ӏамаликъ олуш болу оцу копташах хилла ву иза, бах цо, والله أعلم. وعمر أكثر من 400 سنة. ТӀаккха иза хӀокху латтана тӀехь ваьххира 400 сов шарахь. يسومونكم, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, يكلفونكم ويذيقونكم. Цара шуна тӀедуьллура, цара иштта шуьга оцу лазам Ӏовшийтара шуьга цара. سوء العذاب, хӀа, يكلفونكم ويذيقونكم سوء العذاب. И уггар, и вон хилла долу, лазаме хилла долу Ӏазап цара шуьга Ӏовшийтара цара. И оццул и лазаме хилла долу Ӏазап шуьга дӀакхоьхьуьйтара цара, шуна тӀе, шуьга и кхоьхьуьйтара цара. أشد العذاب وأسوأه. ТӀех чӀогӀа хилла долу Ӏазап, سوء العذاب бохучун тафсир хӀун ду? أشد العذاب, тӀех чӀогӀа хилла долу Ӏазап, وأسوأه, цунах иштта уггар вон хилла долу Ӏазап. وقيل, цхьаболчара аьлла: يصرفونكم في العذاب مرة هكذا ومرة هكذا. Цара шу Ӏазапе лоцура цара шу, يصرفونكم في العذاب аьлча, цара шу оцу Ӏазапе лохкура, مرة هكذا, цкъаццахула хӀокху кепара и Ӏазап Ӏовшуьйтура цара шуьга, ومرة هكذا, цкъаццахула хӀокху кхечу агӀора и Ӏазап Ӏовшуьйтура шуьга, яъни тайп-тайпана и Ӏазап Ӏовшуьйтура шуьга бохург ду иза. ТӀаккха, كالإبل السائمة في البرية боху. аренна тӀехь езаш йолу эмкал санна, аренна тӀехь езаш йолу эмкал санна, тӀаккха ас-саима бохуш долу дош, иза, аренна тӀехь муьлхха яжош йолу хӀуманах олуш ду иза, бежана хуьлийла иза, эмкал хуьлийла иза. وذلك أن فرعون جعل بني إسرائيل خدما وخولا. Иза хӀун дара хьуна аьлча, ФирӀавно и бану Исраила, уьш цо бинера, шайна гӀуллакх деш, шайна гӀуллакх деш берш бинера церах, иштта وخولا аьлча, яъни عبيدا, шайна лайш бинера цо церах. وصنفهم في الأعمال, тӀаккха цо уьш тайп-тайпана Ӏамалш йойтура цаьрга. وصنفهم في الأعمال аьлча, яъни тайп-тайпана Ӏамалш йойтура цаьрга, فصنف يبنون, церах цхьаберш бара хьуна, тӀаккха цхьадолу тайпа церах, уьш хӀусамаш еш бара, وصنف يحرثون ويزرعون, церах цхьадолу тайпа уьш латта лелош бара уьш, тӀаккха гӀарол деш бара уьш. وصنف يخدمونه, церах цхьадолу тайпа уьш цуьнан гӀуллакхе хьовсуш бара уьш, ФирӀавнан гӀуллакхе хьовсуш. ومن لم يكن منهم في عمل وضع عليه الجزية. Церах Ӏамал еш воцуш хилларг цунна тӀе джизьят тӀейиллинера цо. Яъни цаьргара хӀоцунах и налог йоккхуш хилла-кх цо. Налог йоккхуш хилла бац цо цуьнгара. وقال Вахбас боху: كانوا أصنافا من أعمال فرعون. Уьш тайп-тайпана бара хьуна ФирӀавнан Ӏамалгахь. في أعمال فرعون, оцу ФирӀавнан белхашкахь тайп-тайпана бара уьш. فذو القوة, церах онда верг, церах онда верг, Церах онда верг муха вара аьлча, ينحتون السواري من الجبال حتى, яъни, ينحتون السواري аьлча, ас-савари иза бӀогӀамаш ду шуна уьш. Ас-савари, уьш бӀогӀамаш ду тӀаккха, устуванун аьлла маьӀна долу цунах, устуванах аьлла, масалан, цхьа бӀогӀам. Яъни цераха, оцу бану Исраилаха шегахь ницкъ болу ондинаш буй, и цаьрга хӀун дойтуш хилла цо? Цаьрга оцу лаьмнашаха бӀогӀамаш дойтуш хилла, тӀаккха, حتى قرحت أعناقهم وأيديهم. Цара и бӀогӀамаш дохуша, уьш муьлхачу хьоле бевлла хьуна аьлча, церан и вортанша а, церан куьйгаша а, тӀаккха и, قرحت бохург, جرحت бохург ду, чевнаш йина хилла-кх церан. Цара дукха и тӀехь болх бина, церан вортанаш тӀехь, куьйгаш тӀехь чевнаш хилла. ودبرت ظهورهم من قطعها ونقلها. Иштта церан баккхашна чевнаш хилла, دبرت бохуш дерг иза маьӀна ду. Церан баккхашна чевнаш хилла, цара и лаьмнаш дукха хедош, тӀаккха уьш гий доьхкина цара дӀакхоьхьуш, дукха къахьегар бахьана долуш. Иштта ша долу догӀмаш тӀехь чевнаш йина хилла-кх церан. Цул тӀаьхьа боху: «وطائفة ينقلون الحجارة». Церах иштта цхьаберш бара хьуна цхьайолу тоба яра оцу бану Исраилаха тӀулгаш дӀакхоьхьуш. «وطائفة يبنون له القصور». Церах цхьайолу тоба яра цунна, аль-къусур, яъни и яккхий, замкаш еш цунна. Оцунах нохчийн маттахь. Яъни даккхий цӀенош, яккхий, хӀусамаш еш хилла-кх царна. «وطائفة منهم يضربون اللبن ويطبخون الأجر». Иштта церах цхьаберш, цхьайолу тоба яра, хьажал, «يضربون اللبن» аьлча, и лабина, иза, беттан боцуш болу поппарах еш йолу кибирчиг ю-кх иза. Масалан, тӀеда поппарах еш йолу кибирчиг ю иза. «ويطبخون الأجر» аьлча, тӀабах боху, и цхьа хӀума кечъяр ду-кх иза цӀера тӀехь. ТӀаккха аль-аджурра, иза кибирчиг ю, делахь цӀерах еттан йолу. ЦӀера тӀехь еттан йолу кибирчигах аль-аджур олу, тӀаккха хӀун олу цунах, амма поппарах еттана йоцучу цӀергахь цунах лабин олу. وطائفة, иштта церах цхьайолу тоба яра хьуна, نجارون وحدادون, дечига а, эчига а пхьаррой болуш. ТӀаккха والضعفة منهم, церах гӀийла берш, يضرب عليهم الخراج ضريبة يؤدونها كل يوم. Церах гӀийла болчарна оцу ФирӀавнца царна, يضرب عليهم الخراج, цо царна и налог юй, яъни налог дӀаяла езаш, ахча дӀадала дезаш, иза тӀедуьллура царна, ضريبة يؤدون كل يوم, яъни цара хӀора ден дӀалуш хилла йолу налог яра иза, штраф дӀалуш йолу. فمن غربت عليه الشمس قبل أن يؤدي ضريبته غلت يمينه إلى عنقه شهرا. Амма церах и ша дӀаяла езаш йолу и штраф дӀа а ца луш, малх, тӀаккха чубуьзна хилларг вара, и малх чубузале, и малх чубуьззехьа цо и штраф дӀа ца луш. Цуьнан хӀун дора? غلت يمينه. غلت бохург, غل бохуш дерг иза цхьа хӀума дӀаехкар ду иза. Цуьнан аьтту куьг дӀадоьхкар, إلى عنقه, цуьнан ворхӀанна тӀе, شهرا, цхьана баттахь иштта латтавора иза. والنساء, зударий, يغزلن الكتان وينسجن. Зударша хӀун дора? Цара и каттан бохуш дерг иза и ю и, тӀейолуш йолу, лён олуш йолу хӀума юй иза. Цунах тайнаш дора цара, тӀаккха يغزلن бохуш дерг, غزل يغزل бохуш дерг иза тайдар ду иза. Цхьана хӀуманах тай даккхар ду иза. Цара тайнаш дохий оцу лён олуш оцу хӀуманах. وينسجن, цул тӀаьхьа цунах кӀадинаш дора цара. وقيل, цхьаболчара аьлла, تفسيره ذكر ما بعده, цуьнан тафсира, оцу аятан тафсира, кхул тӀаьхьа хьахий ду хьуна боху, догара тӀаьхьара деана аят дарий. يسومونكم سوء العذاب бохуш долчунна тӀаьхьа тафсира, цул тӀаьхьа хьадогӀуш ду боху иза, тафсир цуьнан. Иза хӀун ду? يذبحون أبناءكم алар. Цара шун кӀентаршна уьрш хьекхар. وهو مذكور على وجه البدل من قوله يسومونكم سوء العذاب. Иза يذبحون أبناءكم алар. وهو مذكور, иза хьахийна ду хьуна على وجه البدل аьлча, على الوجه البدل, бадал бохуш дерг вайна ма хаъара. Иза, масалан, хьаеана цхьа предложение ю, я цхьа дош ду, шен нахьвангахьа, хӀоцунах, масалан, хӀоцунах насб дина хуьлийла цунна, я жар дина хуьлийла иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа цунна и бадалан, цунна долуш долу маьӀна хьаоьцуш тӀаьхьа догӀуш долу дош хуьлу. Иштта оцу бадала маьӀнагахь хьадеана ду хьуна боху цо хӀара аят. يذبحون أبناءكم бохуш дерг, иза бадал ду, يسومونكم سوء العذاب бохучун. Догу кхул хьалха долу. يسومونكم سوء العذاب, юха цунна бадал ду, يذبحون أبناءكم аьлла. Иштта маьӀна ду боху цунна. Цул тӀаьхьа боху сийлахьчу АллахӀ Дала: ويستحيون نساءكم. Шу зударий дийна битара цо. أي يتركونهن أحياء. Цара уьш дийна битара. وذلك أن فرعون رأى في منامه كأن نارا أقبلت من بيت المقدس. Иза маца дара хьуна аьлча, ФирӀавнан гӀенахь гина хилла, тӀаккха Байтул-Макъдис агӀора цхьа цӀе тӀейогӀуш, шаьш болчу цӀе йогӀуш. وأحاطت بمصر وأحرقت كل قبطي بها. ТӀаккха оцу Мисре хьаеара и цӀе, оцу Мисрехь мел хилла волу и къибтӀи вуй, и копт, и ша мел верг вагира цо, ولم تتعرض لبني إسرائيل, амма бану Исраилана цо хӀумма а ца дира оцу цӀеро. فهاله ذلك, тӀаккха оцу шен гина оцу гӀано кхеравира иза, кхеравелира иза цунна гина долу гӀенах. هال бохуш дерг, هاله аьлча, أخافه. وسأل الكهنة عن رؤياه. ТӀаккха шен оццахь хилла болу и каханаш буй, масалан, хӀума хууш бу бохуш хилла болу, хӀоцун и сахьирш. Цаьрга хаьттира цо оцу шайн гӀенах лаьцна. فقالوا, тӀаккха цара элира: يولد في بني إسرائيل غلام يكون على يده هلاكك وزوال ملكك. Оцу бану Исраилша Царна юкъахьа цхьа кӀант дуьнен чу вер ву. Цунна карахула хьо хӀаллакьхилар цунна карахула хир ду хьуна, цунна карахула хир ду, иштта хьан паччахьалла а дӀадер ду цунна карахула аьлла. فأمر فرعون بقتل كل غلام يولد في بني إسرائيل. ТӀаккха ФирӀавнас омар дира, оцу бану Исраилангахьа дуьнен чу мел ваьлла волу кӀант ве аьлла. Мича вара со? نعم. وجمع القوابل فقال لهن. Къавабил иза, хӀоцунаха. Къавабил иза, къабила бохуш долу деши жамӀ ду иза. Иза, муха эр ду церах? Бер дуьнен чу долчун хьаоьцуш йолу зуда юй, цунах олу иза. Акушер. Оьрсийн маттахь аьлча, акушер ю-кх. То есть, тӀаккха цо и ша мел болу, и бер дуьнен чу долчун и хьаоьцуш болу, и ша белла зударий хьагулйина, فقال لهن, цо цаьрга элира: لا يسقطن على أيديكن غلام من بني إسرائيل إلا قتل. ТӀаккха шу карахула, шу карахула. Оцу бану Исраилши дуьнен чу, цхьа а кӀант дуьнен чу ма волийла, لا يسقطن على أيديكن, шу кара, яъни цара шайн кара, шайн куьйгаш царна хьаоьцуш волу дера и доьзалхо, и бану Исраилшаха, оцу кӀентаршах цхьа а доьзалхо шу куьйга, шу кара ма кхочийла, إلا قتل, иза вийна бен аьлла. ولا جارية إلا تركت. Иштта цхьа а йоӀ а шу кара йогӀуш йолу иза Ӏаддитина а бен. То есть йоӀ а ма е. ووكل بالقوابل, тӀаккха оцу и къавабилшна тӀе стаг хӀоттийра цо, цара хӀун до хьожуш. وكن يفعلن ذلك, тӀаккха цо аьлла долу омар кхочушдеш вара иза, حتى قيل, цуьнга элира, тӀаьхьарий цуьнга элира: إنه قتل في بني إسرائيل 12000 صبي في طلب موسى. Муса вен гӀертача, яъни Муса ма вуй дуьнен чу вала везаш верг, цунна иза хӀаллакьхилар, шайн карахула цунна хӀаллакьхилар хир долуш. Иза верхьама, оцу бану Исраилшаха, 12000 бер дийнера аьлла. Оцу и къамел тӀе, оцу къамел тӀе даллалца, оцу хьоле делира и гӀуллакх боху. وقال, ВахӀбас боху: بلغني أنه ذبح في طلب موسى عليه السلام 90000 وليد. ТӀаккха шега кхаьчнарг ду хьуна, ФирӀавнса Муса вен гӀертача, яъни иза дуьнен чу ваьллачу хенахьа, 90000 керла дуьнен чу ваьлла доьзалхо вийна цо аьлла. قالوا, тӀаккха цхьаболчара элира, цхьаболчара боху, аьлла: وأسرع الموت في مشيخة بني إسرائيل. ТӀаккха и хьал дӀадоьдуш долчу хенахьа, оцу бану Исраил юккъехь хилла болу баккхий нах буй, машйахатун иза жамӀ шайх, шайхи жамӀ ду иза, воккха стаг. Уьш балар сихаделла-кх тӀаккха. Сиха, хӀоцунах сиха йолу заман чохьа дуккха баккхий нах а бала буьйлабелла-кх оцу бану Исраил юккъехь. فدخل رؤوس القبط على فرعون, оцу копташи, церан коьртахь хилла болу, церан коьртахь хилла берш, уьш ФирӀавн волчу а баьхкина, цара элира: وقالوا: إن الموت قد وقع في بني إسرائيل، أفتذبح صغارهم ويموت كبارهم، فيوشك أن يقع العمل علينا. ТӀаккха цара хӀун аьлла, ФирӀавн волчу а баьхкина, и валар, إن الموت قد وقع في بني إسرائيل. ТӀаккха и бану Исраилангахьа и валар ду эгаш. Ахьа церан кегийнаш бойу ахь, يموت كبارهم, церан баккхийнаш ле тӀаккха, церан баккхийнаш ле. И иштта и хьал дӀадоьдуш хилар бахьана долуш, فيوشك أن يقع العمل علينا, герга ма хилла и ша долу белхаш вайна диса аьлла. То есть и белхаш цара оцу бану Исраилага дойтуш хилла долу белхаш, уьш вайна тӀехь дисар герга дахана-кх аьлла цара. فأمر فرعون أن يذبحوا سنة ويتركوا سنة. ТӀаккха ФирӀавнас омар дира, цхьана шарахьа и дуьнен чу болуш болу кегий бераш, кӀентарий уьш байа аьлла, кхечу тӀедогӀуш долу шарахьа уьш Ӏадбитта аьлла, байа а ца бойуш. فولد هارون في السنة التي لا يذبحون فيها. ХӀаруна, Муса ваша, иза дуьнен чу велира, цара, муьлха шарахь дара хьуна иза аьлча, оцу шарахьа цара и кегий бераш, кӀентарий уьш ца бойуш хилла долу шарахь. وموسى في السنة التي يذبحون فيها. Амма Муса цара и кегий бераш дойуш хилла долу шарахь дуьнен чу ваьллера иза. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. قيل البلاء المحنة. Аль-балаъ бохуш долу дош иза аль-михьна ю иза. ТӀаккха михьна аьлча зуьйш ду-кх иза АллахӀа, яъни имтихьан иза, испытание ю-кх иза. Я, наам, испытание ду-кх цунах. Или цигахь хӀун ала йиш ю? Наам, испытание ю-кх иза АллахӀигара. أي في صومهم إياكم سوء العذاب محنة عظيمة. Цара шуна и вон хилла долу Ӏазап даргахьа محنة عظيمة, доккха зер ду шуна иза. وقيل, цхьаболчара аьлла, البلاء النعمة. И балаъ, бала бохуш долу дош, иза ниӀмат ду аьлла цхьаболчара. أي في إنجائي إياكم منهم نعمة عظيمة. Яъни, ша шу кӀелхьардаккхаргахьа оцу ФирӀавнах, цуьнан эскараха, نعمة عظيمة, доккха ниӀмат ду шуна аьлла. فالبلاء يكون بمعنى النعمة. ТӀаккха и балаъ бохуш долу дош, яъни и бала, цхьа наггахьа ниӀмат маьӀнангахь хуьлу иза, وبمعنى الشدة, цхьа наггахьа шидда маьӀнангахь хуьлу иза, чӀогӀа бала. والله تعالى قد يختبر على النعمة بالشكر. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ниӀматангахьа зуьй цо шукарцани, шукар хиларцани. وقال: وعلى الشدة بالصبر. Амма, яъни, масалан, ниӀмат маца хуьлуш ду цунах? АллахӀа хьо зуьйчу хенахьа, хьо шукар деш хилахьа, иза цунах ниӀмат хуьлуш ду. وعلى الشدة, хьуна бала тӀебеанчу хенахьа, بالصبر, собарицани. Хьуна бала тӀебеана, хало тӀееанчу хенахьа, хьо собарцани чекхваларна, АллахӀа оцу кепара зуьйш ву хьо. НаӀам, хьажал, юхадоккху вай маьӀна. فالله تعالى قد يختبر على النعمة بالشكر. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн лай зуьйш ву, على النعمة, ша цунна ниӀмат делча, цо шукар до я ца до хьажа. Яъни цо шукар дахьа, оцу АллахӀа зуьйш волчуьра кӀелхьарволуш ву иза. وعلى الشدة, амма хало цунна тӀееанчу хенахь, АллахӀа иза и хало тӀеяарца муха зуьйш ву иза? Иза собаре чекхвалийта. Собаре чекхволу я ца волу хьожуш. وقال الله تعالى, АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла: «ونبلوكم بالشر والخير فتنة», аьлла. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша шу зуьйр ма ду, بالشر والخير, вонца а, диканца а, шу оцунгахьа, оцу ша зергахьа шу муха чекхдовлу хьажа. Яъни хӀокху аятангахьа, Суратул Анбия чохь кхул хьалха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала аьллачул тӀаьхьа: «كل نفس ذائقة الموت», хӀора са а валар Ӏовшар долуш ду, «ونبلوكم بالشر والخير فتنة». Иштта ша шу зуьйр ду шуна диканца а, вонца а, шу оцунгахьа чекх муха довлу хьажа, «وإلينا ترجعون», иштта шу тӀаккха шега доьрзур долуш ду шуна боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхузахьа вай тафсир сацор ду вай тахана, иншааллахӀ. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.